24 recettes de Noël en 24 jours. Si tu fais ça à ton party de Noël, ça se peut que tu rendes ta belle-mère jalouse. C'est des mini boulettes extra tendres avec une sauce sucrée. Commence par mélanger le steak haché avec de la chapelure, un œuf, du lait et les épices. Mélange avec tes mains et forme des mini boulettes. Évidemment, oublie pas de te laver les mains avant. Merci. Dépose tout ça sur une plaque de cuisson puis envoie au four. Pendant que ça cuit, profites-en pour liker la vidéo et t'abonner pour suivre le reste de la série. Pour la sauce, c'est super simple. T'as juste à tout mettre les ingrédients dans une casserole et porter à ébullition. Quand tu vois que la sauce elle est ici, rajoute les boulettes quelques minutes pour bien les enrober de sauce.